Saluton al ĉiuj, ni vodia via dio. Morgaŭ matene tre frue, ĉirkaŭ la sesa matene, mi flugos al Tasmanio por vidi miajn familianojn. Evidente estas tre ĝojplena pri tio, ĉar la lastan fojon kiam mi vidis miajn gepatrojn estis antaŭ jaro kaj eble duono. Do nun estas preskaŭ la noktomezo ĉi tie kaj mi devas komenci paki, kaj mi nur havas unu sakon pro tio, ke mi ne volas pagi por pli da bagaĝo. Ĉar mi estas unu el tiaj homoj tre avaraj, kiuj ne volas elspezi la monon por aĉeti pli da bagaĝo. Do mi simple havas unu sakon kaj mi devas paki ĝin nun, kaj pro tio, ke estas tre enuiga afero, mi pensas, ke bone, mi filmu ĝin kaj vi ĉiuj kune kun mi trasuferu ĉi tiun tre enuigan sperton. Do mi faru tion nun, sed mi devas antaŭaverti vin: mi estas unu el tiaj homoj, kiuj havas sakon, sed neniam malplenigas ĝin. Mi simple enmetas aferojn kaj poste mi tute forgesas pri ili. Do unue, antaŭ ni povas uzi ĉi tiun sakon, ni devas malpaki ĝin kaj tiam vidi, kio estas vere ene. Do ni faru tion nun. Do kompreneble, unue mi kontrolu ĉi tiun parton. Kio estas ĉi tio? Oh, estas mia medikamento. Mi memoras pri ĉi tio, Nu, efektive mi neniam videoblogis pri ĉi tio, do mi devas nun. Do la plej nauza rakonto iom ajn. Do mi devas antaŭaverti vin nun: se vi havas molan stomakon kaj vi ne ŝatas maldecajn vortojn, ne spektu ĉi tiun videoblogon. Honeste, simple iru for. Fore iru. Iru alidirekten. Dancu el la ĉambro. Mi ne scias, sed ne aŭskultu. Do, por la aliaj homoj, kiuj estas maldecaj kiel mi, vi scias, ke lastatempe mi havas mian ferion ĉe sur la Whitsunday insularo. Kaj kiam mi estas tie, ĉio iris bone. Estas tre bela sperto. Kaj ĉu vi memoras, ke mi iris al tiu lageto kaj estas la akvofalo kaj mi naĝis kaj mi tre ĝuis? Vi ne scias ĉi tion. Kai giusta tia mines cis cition, sed nagiante en tiu lageto antal la aquafalo estis tre malbona ideo, ĉar kelkajn tagojn poste, tuj kiam mi revenis al Sidnejo, io tre malbona trafis min. Esence estis ĉirkaŭ la noktomezo post la unua tago, kiam mi jam estis hejme, kaj mi estas en la lito efektive tie, kaj mi sidis tie kaj mi volas dormi, sed mia ingveno ne sentis tiel bone. Sentis kvazaŭ io malbone okazis ĉirkaŭ mia pubo. Kaj mi sidis tie kaj mi pensas, nu, mi devas iri al la necesejo, mi devas pisi. Do mi iris al la necesejo kaj mi pisis, kaj ne estas tiom interesa sperto. Do mi iris al la lito denove, enlitiĝis kaj tuj sentas kvazaŭ, denove mi devas pisi. Kaj tiam mi iris al la necesejo, pisis denove, revenis, kaj ĉiun fojon kiam mi faris tion, mi sentas kvazaŭ mia pubo pli kaj pli varmiĝas. Kaj tiam, eble post la dekan fojon, mi scias, ke io idas malbone. Mi evidente io trafis min kaj mi estas malsana. Kaj tiam sango komencis spruci el mia pisilo. Kaj kompreneble, kiam mi vidis tion, mi pensis, oh, fek, kio okazas? Ah! Kaj estas post la noktomezo, do la malsanulejoj ĉiuj estas jam fermitaj, do mi ne povas iri al la malsanulejo. Kaj tiam mi pensis, nu bone, mi simple devas travivi ĉi tiun nokton. Do mi iris al la pisejo, mi ne scias, kiom da fojoj, eble mil fojoj dum tiu nokto, kaj esence ne havis ion por elpisi. Do esence simple sango sprucegis el mia kaco senĉese, kaj mi pensas, nu, verŝajne baldaŭ mi mortos. Kaj mi memoras, ke tuj kiam la plej proksima malsanulejo malfermiĝis, mi iris rekte tien, mi hastis tien, kaj mi iris al la kuracisto, kaj la kuracisto diris al mi, ke Ivo Dia, verŝajne ia bakterio trafis vin, kaj pro tio vi devas havi ĉi tiun medikamenton kun multe da aliaj diversaj boteloj. Kaj mi manĝis tion, kaj tuj kiam mi manĝis tion, eble horon poste, do ne tuj kiam, sed horon poste, ne plu sango elĵetiĝis el mia kaco. Do mi estas tre ĝojplena pri tio. Do jen la rakonto pri mia hazarda medikamento, kaj kompreneble tio estas tre grava sperto, kaj mi devas dividi tion kun vi, ĉar vi estas miaj spektantoj kaj vi volas scii absolute ĉion pri mia vivo. Do nun, ni malpaku la sakon! Hei! Okay, do. Unu momenton, mi devas movi la kameraon. Okay, do, ene de ĉi tie, kion mi havas? Okay, do, mi havas mian libreton. Yes, estas malbone.
Por tiuj homoj kiuj ne parolas anglan, esence tio diras la barakto estas reala. Simple signifas ke se vi ne havas wifi-on, via vivo estas ege malfacila. Do ene de ĉi tio, unu momenton, ĉi tio simple estas por mia programado, ĉar mi studas C++, do C++, kaj mi simple notas en ĉi tio. Aferojn kiun mi lernas, do mi ne bezonas tion. Kion alian? Oh, anka mi havas ĉi tion. Mi havas multe da biletoj por partopreni en farbopafado, kaj mi devas organizi tion, sed mi estas tiel pigra homo, ke mi ankoraŭ ne organizis tion. Do venu al Aŭstralio por partopreni en farbopafado kun mi. Okay, krom tio mi havas luksojn. Mi ne scias kiom malnovaj, sed ne gravas. Ankaŭ mi havas mian iPadon. Ankaŭ mi havas pomon. Mi ne scias kiom malnova, sed ne gravas. Kion alian? Estas kvazaŭ unu el tiaj ludoj. Metu la manon kaj poste vi vidos kio aperos. Haha! Manĝaĵo. Okay, kion alian? Efektive ĉi tio estas de mia plej lasta ferio. Estas aviadila manĝaĵo, do mi ne volas tion. Kio estas tio? Pli da medikamento por mia kaco. Kio estas tio? Pli da nuksoj. Evidente mi tre ŝatas nuksojn. Kio? Pli da medikamento. Mi povas forĵeti tion nun. Pli da medikamento. Kio estas tio? Mi ne scias. Kovrilo por la ombrelo. Pli da medikamento, do. Cio. Do, ŝajne mi ne havas alian feron. Skribilojn tie, mi lasas tion tie, kaj plej laste ni kontrolu ĉi tien. Estas nenio en tiu parto de la sako. Do, ni nun estas pretaj. Do, mi pensas ke mi simple prenas mian tekokomputilon, mian mikrofonon, ankaŭ kompreneble la connect... conductiloin por mia camerao kai aliaine feroin, ni vidos, do. Jen la fino del videoblogo. Se vi ŝatis ĉi tiun hazardan videoblogon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi venos al via domo kaj mi donacos al vi iom da mia bakterio, por ke vi povas havi sangon sprucanta el via kaco aŭ... aliaj lokoj ne gravas.